nii, kuna Aljona tõmbas minuga sellesse jamasse, siis ei ole minul raha võõrastele inimestele õlut osta, siis ma pean selle nalja ära tegema ja kuna täna on laupäeva õhtu, siis see väga keeruline ka ei ole ja õlu nagu näete on juba välja valatud. See, mida me siin täna õhtul proogime, läheb natukene vastu meie põhimõtetega, anna andeks Gunnar ära. Olude sunnil see õlu. Aga siis asja juurde. Pool liitrit õlut. Siit ta läheb. Edeneb. Ei saa raisku lasta viimast tilka ka, paneme sellega. Joodut ongi. Ja nüüd on minu kord siis välja kuulutada need nimed, kes selle sama asja peavad nüüd ruttu-ruttu järgi tegema. Vahur Kollom, palju õnne sõber. Jaanus Jansson on seda hetke oodanud ka juba pikki aastaid. Ja ma ei saa kohe mitte välja jätta oma kallist kolleegi Ülle Järv. Maitsku õlu sulle hästi.